аьлла иза хьасан аьлла хьадисагахь, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى. Хьадисул къудсигахь лакхара волу АллахӀо аьннад, фуд АллахӀо аьннар хьадисул къудсигахь? Кхо хӀама ду. Хьалхара дар: يا ابن آدم, йоху АллахӀо, ва Адам тӀаьхье, ва Адам воӀ, إنك ما دعوتني ورجوتني, Ӏа согара дог дохуш, хьо сога мел кхайкха, Ӏа согара мел деха, غفرت لك على ما كان منك, хьоьгара даьнначох гечдина ма ду ас хьуна, ولا أبالي ولا أهتم بذنوبك, аьннад Ӏаламнаха, хьоьгара даьнна къиношна теркам бен ма бац ас. Хьуна ас гечдаьд аьнна, сан Ӏадала а, Ӏадкхета а кӀезиг дала хӀама ма дац аьнна, аьннад лакхара волу АллахӀо. ШолгӀа дар: يا ابن آدم, йоху АллахӀо, ва Адам тӀаьхье, ва Адам воӀ, لو بلغت ذنوبك عنان السماء, хьан къинош морхашна хьалакхаччалц дале а, сигале хьалакхаччалц дале а, ثم استغفرتني, Ӏа согара гечдар дийхи, غفرت لك, хьуна гечдина ма ду ас. КхоалгӀа дар, йоху АллахӀо: يا ابن آدم, ва Адам тӀаьхье, ва Адам воӀ, لو أتيتني بقراب الأرض خطايا, лаьтта борам массал къинош дахьаш хьо суна дуьхьал вагӀий, ملءا وثقلا وحجما, аьннад Ӏаламнаха, дукха хиларгахь, деза хиларгахь, доккха хиларгахь уьш къинош, ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا, тӀаккха хьо суна дуьхьал кхетий, хьо суна дуьхьал вагӀий, соьца ширк деш воцуш, соьца новкъост тухуш воцуш, со воцучун Ӏибадат деш воцуш, иман тӀе а волуш, бусулба волуш, хьо дӀа а кхалха, хьан конец хан бусулба волуш, тӀаккха хьо суна дуьхьал вагӀий, я лаьтта борам массал къинош хьан дале, لأتيتك بقرابها مغفرة, хьуна дуьхьал вогӀу ма ву со, йоху АллахӀо, иза лаьтта борам массал къахетам бахьаш. Лакха волу Дала йоху: نبئ عبادي, Дала сан лаьшка йоху, хоам бе сан лаьшка, أني أنا, боккъал со ву, аьлла, ала цаьрга йоху, الغفور الرحيم, ГӀафур вара со ву, Рахьим вара со ву, الغفور الرحيم, къахетам беш, гечдеш вара со ву, аьлла, ала йоху АллахӀо.